Hello, ladies and gentlemen. Ɣän Kinyɛ Jany, I guess cä bi raar at this time. Kä mi ba raar at this time, bi yɛ wä jiɛ bä ruac inan in latdä bä, I guess cɛ post. Ɛnɔ. Kä wec inan yɛ post kɛ jɛ, bi yɛ ku liŋ la ji̱n. I believe cɛ post kä under my profile, Kinyɛ Jany kä cɛ post kä Ramadan Help. Kä ni yɛ post mi nan in yi tuɔɔk dhɔr in cal kɛ Lɛr. Ɛnɔ. Ɛn tɛmɛ mi ku te rum kɛ ɣöö jɛn ɛ go̱o̱ri ɣöö bi ruac. You are highly welcome ɛn ɣöö bi ruac. Bi yu ruac kä mi ŋäc yi kä ti kɛ South in. Kä South dɛ min ba bi nuun ji̱. Mission inan in te nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Mission inan in te gaat nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ thi̱n. Ɛ mission mi bi ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bi rɔɔdu luäk rɛydɛ. Jɛn kɛɛl inan bi kɔn ŋa̱cnɛ jɛ. Duŋ Lɛrä, ɛ jɛn i̱ kuayɛ lɛ jiö general i̱ ti tɔ̱ general ti kɔn i̱ ŋa̱ckɛ nɛn pua̱nykiɛn. Ken kɛ jiɛn. Thilɛ gua̱a̱th yiëë wä thi̱n. Ɛnɔ. Ma thilɛ gua̱a̱th ma yikɛ wä thi̱n. Ma thilɛ gua̱a̱th ma yikɛ wä thi̱n, to be honest. Question dan kɛ question ni mi ba bä thiec kä kɛ. Wut ma la wä ma cual kɛ John Puot Gari Jiɛ Liɛm. Kɛnɛ wut ma cual kɛ Kuac Gaa Lɔw. Kuac Gaa Lɔw Kac. Jɔw bä kulɛ wä kä investigation nɛ jɛn bɛ la ka̱a̱c lueŋ kɛ ka̱a̱c mi dɔ̱ŋ. Kɛ gua̱th in go̱o̱rɛ bä connection mɛ bɛ go̱o̱r kuacdɛ ni mi ca dee ku ruac jɔɔdɛ. Mä cɛ wä tëë Gaa Lɔw kɛnɛ ka̱a̱c bɛ kulɛ go̱o̱rɛ ni jɛn ɛ Kuac Gaa Lɔw. Ɛ Gaa Lɔw ka̱a̱c lueŋ kɛ Gaa Lɔw mä dɔ̱ŋ mä la wä ɛn South mɔ mä bä wä such a line. Ɛnɔ meni wä bä guudɛ bɛ jɛ. Kɛ kɛn ɛ ri kɔn in tin jian nɛn la wä carä diɛn wa nɔn. Gua̱n carä diɛn wa nɔn thi̱n bä, gua̱n te nɛ Kiɛɛr tekɛ thi̱n. Ta bä te more than three kɛ four question. Question dä wɛ kä ɣöö commissioner bi ta̱a̱ ji̱ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Tap. Lɛni kɛl mɛ ɣɔn kɛ compare kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Ta̱a̱ Kɛri Ɣän kɛ. Do your comparison. Kɛ nɛy dan di̱t ti ka raar te la ɣöö ci Kiir cɛ Ta̱a̱ Kɛri jiö ji̱n go̱o̱ri nɛy ti kɔn in bi ka raar kä ji̱. Ko̱mi la̱r kɛ dhɔr in cɔal kɛ dɔk ɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Tap ɛ homework dɛ mä cɛ Kiir cɛ promise kɛ jɛ. Ɛn ɣöö Kiir mä ti̱i̱ ni kɛ run kɛ wur mi jɔal ɛ Ta̱a̱ Kɛri kä thilɛ nɛy ti no̱ŋ ɛ ji̱ mëni ɣän bä tɛkɛ nɛy ti bä no̱ŋ ko̱ nɛy ti kɔn i̱ ka̱a̱c raar kä link of relationship. Thiek kɛ kɛ wur mi jɔal ɛ Kuɔl Tap ɛlɔ̱ŋ. Well, my question bɛ raar ba bi jiöni ji̱ ji̱n mi go̱o̱ri ruac kɛ duŋ kɛ mi nani yi tuɔɔk kä dɔk min rieri kɛ kɛ ba bup kä ba bup. Nɛy ti yi ka̱a̱c raari kɛ gaat te tekɛ gua̱nikiɛn. Tekɛ gua̱nikiɛn kɛnɛ manikiɛn. Cieŋ kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ dɔk. My question ni ɣöö ku general ti kɔn in tekä dɔk mɛ kukɛ lɛ kään ɛ la ɣöö nɛy ti ram mi te man kɛnɛ gua̱n ɔ mɛ ya yɔn ikä ma yɔŋ ɔ. Kɔn general ti kɔn in la ɣöö guɛy nɛn tämɛ. Either there will be a chance ni ɣöö general ti kɔn tin kualɛ ŋäth na pua̱nykiɛn either bi a ka̱a̱c raar. Kömä ca ŋa̱rä mɛ nyun nyun ɛmɛ la ɣöö kömä yiëë jiɛ mä guayɛ wä la̱r kä ɣöö di, duundɛ ɣöö gɔl kɛn lidɛ ca la ruɔth kɛ kɛn. Kän tɛmɛ la lar yɛ yɛn ɛ kɔn tekä dɔk. Nɛy ti te kɔn i̱ jiɛn kä dɔk. Ɛ nɛy ti mi yan ɛ kɛ ti dhɔr yual ɛ dɔk. Wuni ba dɔk ba däk kɛn. A la̱r yɛn ɛn gɔaa jɛ cuth ni ŋi̱thdu ni ɛn gɔaa. Nɛy ti̱ti̱. Ciɛ nɛmɛ mɛ te ɛn puɔ̱t ɛmɛ. Mɛ ci wä relate ni kɛ ciɛ lim ŋuɛ̈nɛ. Kä ciɛ lim ŋuɛ̈n mëëdan kɛnɛ ciɛ bäŋ jiöni kɛnɛ ri kɔn ya jak gɛ ca ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn. Nɛy te mä ji̱ kä history dhɔaar in cɔal kɛ ɛ dɔk. Wur mi cɔal kɛ lim ŋuɛ̈n kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ma gee rɛr. Ci ca rɔ̱diɛn mi nyɔk pua̱r kä dɔk ɛn tämɛ. Ca jakɛ ca destroy ɛ kɛn, and then ca rɔ̱diɛn mi nyɔk pua̱r kä dɔk ɛn tämɛ. Ɛ bikɛ nɛn tekɛ ŋotkiɛn ɛ bäk raar ala ɣöö käp raan a thaayɛ kɛ tɛr camdɛ. Ɛ ba approve mi nɛ ram mi nan in jiök ɛ yɛn ɛ mä wiaa mä yɛn ɛ SPLA wa yiëë ɛ kapɛ ni tɛr camdun nhial. Ciɛ ɣöö ŋa̱r inan ni jɛn ɛ ŋɔl mä thilɛ mä jäl kɛ jɛ. Ko̱m inan ya cuɔp jɔw ɛ Kuoth. Mä kenɛ yɔ̱ŋ, mä kenɛ ka̱n. Bɛ la kuël. Mi ya cuɔp jɔw ɛ Kuoth. La ci ŋäthni ɛ ɣöö Kuoth ɛn i̱ yɛ cuɔp jɔw. Mä kenɛ wä yɔ̱ŋ bɛ la kuël. Kɔ ɛn mi ya cuɔp jɔw ɛ Kuoth. La jɛn la ŋäc ni jɛn ɣöö raan ɛn i̱ ci jakä ɣöö bi ɛ cuɔp jɔw. Yɛ ŋäc ɛn ɣöö dee tɛɛrɛ jɛn kɛ Kuoth. Mä yiëë jiɛn ɛmɛ mi ku rɔɔda nɔ̱ɔ̱n ɛn inan ɛ ŋa̱c ɛn. First of all, bä nuɔnan, ɛ nuɔnan derɛ jiɛn kɛ nɛy te 5000. Mi yiëë ku guiyɛ puc jɛn ɛ anɔn mɛn diɛn ɛnan mä anɔn mɛn mä gɔaa. Ciɛn ɛ wä tɛm mi go̱r kɛ ni yɛ kä wur mi yɔal ɛ Kiir. Mi yiëë ku jiɛ mëë nɛn inan cɔɔr rɔɔdɛ mɔ raan security kä. Dhal kɛ ni ɣöö bi SSPDF bɛ expel. Ɛ security in diɛn inan. Ɛ ku security mɛ muɔ̱ɔ̱n rɔɔdɛ thunur kɛ security mɛ la ɣöö mɛ jäl kɛ la ɣöö jäl la security yumɛnä. Dhal kɛ nɛ spelling bita SSPDF. Kɛ SS mi jɛn South Sudan People Defense Force. Mi ci ku thiecni jɛn bään ɣöö jɛn ɛ nɛn SSPDF ɛ kukɛ translate ni jɛn cɛ jɛ dee liŋ. Ɛn ɛ ba bi jiɔni yɛ yɛn. Ram mi go̱o̱r jɛn ɣöö bi ruac ku ruac cɛ ciɛɛr cɛ ka̱m ji̱. Ɛ malum mi la ɣöö go̱o̱r ɣöö bi ruac thi̱n. Ɛnɔ mä thilɛ ram mä tekä media mä pen kɛ ɣöö bɛ ruac duundɛ ɣöö cu jaak bi ruac ni ji̱n ca̱r. But question dan kɔn diaal kɔn ji̱ a ɣöö kuanɛ lɛ thiec ni wur mi cɔal kɛ Gatgɔk Ko̱o̱r kɛnɛ Ruɔr Col. Ŋɔ ca yɔ̱n ɛ daw dhɔr in cɔal kɛ dɔgɔ. Kɛn liɛpɛ ni ɣöö bi ka̱c raar kɛ lɛl ni ŋukɛn. This is the question dupi nan bi rɔɔdu ku thiec kɛ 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 cɛ ku bi raar ci kɛn kɛn general ti kɔn iŋa̱c yɛn ɛ kɛ. Ti kɔn ya ka̱m diɛɛr mi yɔal kɛ responsibility dhɔr in cɔal kɛ dɔk ci kɛn kɛn kɔn i̱ ka̱c raar. Kɛ ti kɔn in cɔal kɛ rɔ̱diɛn i̱ ji̱ mi̱eth yɛn ɛ min ɛn diɛɛr mi yɔal kɛ mi̱eth in ji̱ kɛ naŋ. Ɛ jɛn i̱ yap inɛn ya wä puɔth in tämɛ. Ɛn kuɔn in kukɛ lɛ naŋ. Ɛn ta̱a̱ yin in dee kulɛ ka̱m cap ɛn jɛn i̱ ya wä ka̱m kɛ. Ɛ commissionary. Ko duɔ̱ɔ̱r bi ɛ guɔ̱ɔ̱r ɛn gɔaa bi gua̱n mi̱eth bi ta̱a̱rɛ bi ɛ guɔ̱ɔ̱r ɛn ɣöö nä gua̱a̱th inɛ la ɣöö min marɛ rɔɔdɛ kä Kiir thi̱n ɛŋu. Ɛ jɛn ta̱a̱ yin in dee käp ɛ cap dhɔaar in yɔal kɛ dɔk. Ɛ jɛn ya wä nɛn ɛn commissionary mëë ya kuany ɛ wur mi cɔal kɛ Kiir. Ɛ jɛn ya wä nɛn yɛ cɛ wä thop kɛ ko nɛy ti kɔn wäk kɛ kɛ mi̱eth. My question mi bä la̱t ni ɛ ji̱. Wec Nuɔrä mission dee ya bi pen kɛ nɛy ti ti. Mission wec Nuɔrä mä ka̱n ɛ pen ɛ wur mi yɔal ɛ Kɔaŋ Col ɛ nɛy ti dee kɛ thiee wur mi yɔal ɛ Kɔaŋ Col ɛ puc ga̱rɛ. Ca kɔn bi̱n raan nɛy ti dee kɛ thiee kɛ wur mi cɔal ɛ Kɔaŋ Col. Dee kɛ thiee kɛ wur mi cɔal ɛ Gatwec Gatkuoth. Dee kɛ thiee kɛ wur mi cɔal ɛ Pul Jaŋ tɔ mi wec Nuɔrä lo̱ŋ walɛ. Kɛn wur mi yɔal ɛ Ŋuɛn Muny Tuil thiee kɛ kɛ. Ɛ nɛy ti yɛn tɔ̱ kuɛn ɛ nɛmnikiɛn. Nɛy ti ti mi cikɛ jiɛɛn. Ciɛŋ kɛn ba wecdan ba ŋa̱r ŋa̱r kɛn. Ciɛŋ kɛn ba mission dan ba pen ɣöö jɛn banɛ jɛ accomplish. Ji̱n mi läti kä mission. Cu ja̱ bi gui̱ni mi nan bi drag down. Ci ji̱ lɔɔrä yiëë ku thuk ruac thi̱n in tämɛ. Ɛ mission ya yɛ ŋäc yɛn ɣöö te riɛn Riek Machar kɛ ɣöö te riɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ca jɛ liŋ kulu kulu. Ko̱ dee lar ɛn kinyɛ jieny mission dee ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱ri bi lilɛ dan ya lɛl kɛ jiäk gur mi jɔal kɛ Kiir. Ba ji̱ nyuɔ̱th jɛ ɛn Kiir ɛn ɣöö te yi lɛl ɛ jiäk ɛ kɛ yumɛni. But ɛn kuɛ yɛ mission du, mission du lär yɛ kä thok duëël in te Riek Machar thi̱n kɛ lär yɛ Riek Machar. Ɛn ji̱n mi labi wun Nuɔ̱ɔ̱rä. Mission inan in ta̱nɛ thi̱n. Ɛ mission mä ɣöö Riek Machar, kɔn diaal kuanɛ support kɛ ɣöö leader ɛ. To be honest, a bɛ lar ji̱n ɛn gɔaa. Riek Machar ɛ ɣöö ɛ ram mi mɔ leader kä IO in ta̱nɛ thi̱n. That's our mission. Kä that's a mission dɛ bä, ɛ ɣöö ram mi ciɛ lar ɛn ɣöö IO bɛ jɛ bä create kɛ ɣöö ca Nuɔ̱ɔ̱ri näk kɛ 2013. But the mission inan in la ɣöö bi gua̱n lɔɔrä bɛ wä nyɔɔ luɔ̱ɔ̱c, bɛ wä nyɔɔ luuc. Kac nɛ ŋut ti ti raar dhɔr in cɔal kɛ dɔk, bi na jiö yi dɔk kä yi kac raar. Ko dee kuɛth mä waŋ wä cuɔp lɛr ɛ kuoth, ram mä lɛr wä kuɛth mä kuɛth. Ko thilɛ ŋɔl mä dee wä cuɔ̱ŋ kɛ dir mä yual kɛ tet dee kɛl ben a jiöön yɛ kac raar dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Ɛ ŋɔl in kui̱ ŋɔaanɛ ɛn kuɔl nya yuet mëë la tɛth dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Cɛ kɛ lär ti kɔn. Ɛ ku cuɔl nya duɔr kɛ kuɔl nya yuet in ti lär kɛ in ti kɔn. Ɛn ba bi jiöni ji̱, nɛy ti̱ti̱, kɛn kɛ nɛ wur mi yal ɛ Kuɔl Tap. Mëë ca nööŋ la commissionary, mëë ca gɛr ɛ wur mi cɔal ɛ Takeria. Kä power ɛ dee gɛny ɛ Taker kɛnɛ power ɛ ba bä gɛny ɛ wur mi yal ɛ Kuɔl ɔ. A ji̱ naŋ thi̱n. Taker ni ma guɛ ga̱y ma jaak kɛnɛ kɛn ti̱ti̱ a diɛn cɔl i̱ dee kɛ pa̱a̱r a puɔ̱c. Kä gɔanɛ wä banɛ thuɔ̱k banɛ lar. Ɛma guɛ ga̱y ma jaak mëë cɛ rɔɔdɛ declare dhɔr in cɔal kɛ lɛr. Cuɔ wen ëë dɔk kä yiëë ka̱a̱c raar. Ci rɔɔdu kä ji̱n go̱r mä mɔ clean. Cu jaak bi ruacni ji̱n car. Ɛn ti̱ti̱ dee wur mi yɔal ɛma guɛ ga̱y dee leny kɛn. Mi kuanɛ wä kä the reality. Ɛn ɛ kɔn jiɔ ya thon rɔ dan jɔk. Question dan i̱ banɛ thiec kä question dan i̱ bä thiec ilan. Okay, yɛn wur mi cɔal kɛ Gatgɔk Koor kɛ wur mi cɔal kɛ Ruɔr Col. Mëni ni kɔŋ inɛ la wä ca go̱r inɔ bä ciöt kiɛn bä mention. Nɛy ti ti mi yakɛ yɔr mac. Scenario nan in lɛ rɔɔdɛ dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Mëë ci ma guɛ ga̱y mëë yɛ ka̱r raar ka̱r daw ka̱n a yɔr ɛ. Thil ram mi yi daw yɔr. Mɔ kɛn mɔ thiec nɛ ɣöö cɛ dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Ɛ tɛkɛ Gojam, kä tɛkɛ Wajami, kä tɛkɛ Ndec. My question in ɣöö mëë kac ma guɛk mëë kac raar. Nɛ daw ɛ wa̱a̱dɛ ka̱n ɛ yɔr. Ɛn täämɛ nyɔn nyɔn ti ya̱diɛn nyɔn ɛ ka̱a̱c raar ɛ daw ɛ wa̱a̱dɛ ca bi yɔr. Ɛn dier ti yɔal kɛ ɛ general ti kɔn in te dhɔr in cɔal kɛ dɔk. What is their job? La̱tdiɛn ɛŋu? Ɛn ɛ kɔn go̱rkɛ wä di kɛ woc dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Kɔmɛ pen kɛ wä kɛn ɛ daw ba la yɔr kɛ kɛn ɔ. Thilɛ wec mi li̱w kui̱ ɛ dɔŋɛ. Kä tɛ kui̱ mi dɔŋ mi wee tɛ mi kuɛ säp. Why are you defending brother Kuol? What that mean? I don't even know. Kɔn question du is not even clear to me. Ji̱ ram a thiec yɛ mɔ. Who's Kuol Nyuɔr? Mä ladi. Liŋ yɛn a lar ɛmɛ kɛ, what are you talking about? Ji̱n mä bi kɛ English mä thiäm thiäm. The more ba exit, the more bia wä kɛl yɛn ɛ English du. It's better wä bi guiy. It's better than wä bi riet du bi bɛ lar kɛ lɛp du. English mä thiäm thiäm ca yɛ la nhɔkä. La nhɔak ɛn English mä pi̱i̱r. Nɛy ti la yɔr, nɛn kɛ raan kä diɛɛr mi yɔal kɛ media kä bi raan yar. I don't know. Nɛ mɛ it repeat itself twice right now, bä ta̱a̱dɛ bɛ kucɛ. Ɛnɔ. Kä mi naan in go̱o̱rä nu bä la̱r kɛ mi ba raar kɛ jɛ. Ɛn scenario ti̱ti̱ cikɛ tuɔɔk mëëdan. Cikɛ tuɔɔk kä ma guɛ ga̱a̱c ma ŋa̱ckɛ. Kanɛ yuar mac dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Ɛn tämɛ a diɛn mi nyɔɔk tuɔɔk, nöŋ kɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Tap. Ko̱ma guɛŋ mëëdan ka yɛ raar kɛ te Taker. Ɛ Taker ni wecɛ mup lay. Ɛn tämɛ yi Kuɔl Tap yɛ rɔɔdɛ bɛ nyɔɔk muɔ̱cnɛ kɛ te yɛ wä mup lay. Kä duŋ gat ni ɛ mobilization. Kä ɣöö ba gua̱n dhɔaariɛn mi cɔal kɛ Kiir ba wä approve kɛn ɛn ɣöö wun te ya gar ni gar nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ɣöö tɛkɛ wur mi dɔ̱ŋ mi ya gar gar ja̱a̱ni ba wä approve kɛn. Ɛ jɛɛn inan in ɛ la ɣöö ci tuɔɔk kä gari. Ɣän mi ba raar jiɔni yiëë ram mi go̱o̱r ɣöö bi ruac ɛ jɛn an yɛ puɔth. Bi ta̱rɛ bi ɣä guic ala ji̱n. Thil ram bi pee ruac. Duundɛ ɣöö wuc nɛɛm duŋ inan i̱ cɔl inan ɛ dɔk ɛ tɛ ɛ dɔk te yi ka̱c raar dhɔr in cɔl kɛ ɛ dɔk. Individual mä yɛ ka̱c raar ala individual. Kä ŋäc kɔn ɛn ɣöö dhɔr in cɔal kɛ ɛ dɔk ɛ tɛkɛ a ji̱ mi te thi̱n ɛ wen. Kɔn ɛ ruac ni kɔn ɛn ɣöö a ji̱ ɛn general li kɔn in tɔ general li a yu mi lo̱k kɛ ɣöö ba a ji̱ ba yɔ̱r mac ɛ kɛn. Ɛ kɛ gɛ̈r kɛ wur in yɔal kɛ wi̱i̱ yɛn. Ruacdä riet mi bapɔ lar ɛn nɛy ti kɔn ɛ la ɣöö mä pen kɛ nyɔn nyuɔn iti mä lo̱k kɛ jɛ ɛn ɣöö ba kɛ yɔ̱r mac ɛ kɛn. Wur in yɔal kɛ wi̱i̱ yɛn ɛ kɛ woc ɛ kɛn diaal. Thilɛ mɛ kua deserve kɛn. Kua deserve ni ɣöö kɛn kua, yani mi te raan ɛ la ɣöö tɛkɛ raŋ ni te nɛnɛ. Ɛn dɔk ɛ jɛ ku nyuɔn mar wa̱a̱t. General ti ŋa̱cnɛ ni rɛ pua̱nykiɛn ni ŋa̱cnɛ ni rɛ ciötdiɛn ni tämɛ. Wi̱i̱ yɛ tɛkɛ rac ɛn ɣöö kɛ woc yɛ. A jɛ ruac rɛ mi nani bɛ raar kɛn ɣöö ba bi jiɔni yɛ, room is yours. Go̱o̱r mi nani bi lar. Duundɛ ɣöö cu jaak bi wä pɛn ni ko̱dä. Kɔn nɛy ti kɔn kualɛ gui̱ni kɛ tɔ general in tämɛ kɛ ni kɔn banɛ bi question ni kɛ. Ɛn wur mi yɔal ɛ Ruɔr Col banɛ question. Ɛn wur mi yɔal ɛ Gatgɔk Ko̱o̱r banɛ question. Mëë ni ram mi dɔ̱ŋ ma ka̱n ciötdä ka̱n ɛ mention ni. Kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti ba kɛ̈ɛ̈diɛn ba ŋa̱c kä wäl ɛ kɛn. Kä ba bi nɛn ti te nyuɔn nyuɔn ala ɣöö bikɛ bä ruac kä media. Ɛ cikɛ jiɛn kä IO. Min guic yɛ ram min guic yɛ gɔaa lia̱a̱dɛ dhɔ min gɔaa lia̱a̱dɛ kä community Nuɔrä ŋa. Min kuɛ guic yɛ ram mi gɔaa lia̱a̱dɛ. Ciɛ ti ti yieen jɛn pɛl lia̱a̱riɛn, pɛl lia̱a̱riɛn ɛ ya bi nyuuth ɛ kɛnɛ. Ko̱n kɛn tëë kɔn ëë la juɔc kɛ lɛrä. Tëë la juɔc kɛ lɛrä. Ɛ jɛn ɛ yieen nyuuth ɛn pɛl lia̱a̱riɛn ɛ. Kɔn wun tëë kɔn ëë la juɔc kɛn ëë ti tämɛ ka diɛn ɛ declare. Wun tëë la juɔc kɛn ëë ti ka diɛn ɛ declare tämɛ. Ɛ ɣän mi bapɔ lar mi cɛ nɛ bapɔ no̱o̱ŋ ɛ yɛ. Yɛn i̱ kɔn in tɔ ji̱ media. Ti kɛ green light kɛ bi thuɔ̱k kɛnɛ kac bi ku bi analysis du bi ku lar la ji̱n. Ruac car in nan in ruac na car ɛ dɔk ɛ dɔk ɛ dɔk. Ci ɛn i̱ kɔn yi kac raar cikɛ compare kɛ wur mi jɔl ɛ Maguɛ Ga̱a̱c Majak. Ɛ nyuɔn nyuɔn i̱ kɔn yi kac raar kɛn bi yikɛ compare kɛ wur mi jɔl ɛ Taker yɛ mi yi wä kä ja̱a̱n ɛn wal. Ciɛ mi li̱eŋ mi la wä man ni rɔɔdɛ ram mi yi kac raar ɛn wal i̱ jɛn i̱ tɛkɛ power. Nɛn kɛn i̱ tɛp dee kɛ yian i̱ run dee lɛ wä guiɛn i̱ tha̱a̱ŋkiɛn. Mi ya liŋ raan ko mi nan ɛmɔ miŋ jɛn cɛ liŋ. Ɛn ɣöö ji̱n mi yi̱ rɔɔdu gaŋ dɔɔr kɛ run ɛ la wee cuɔp ɛ dhieec kɛ cuɔp ɛ ŋuan kɛ ram mi lo̱ki kä bi wä wä kä jɛ. Kui̱ jɛ ɣöö ram mi yieen ɔ tɛ go̱o̱rädu. Ciɛ ŋäc. Ɛn ɣöö ŋi̱th inan in la ɣöö ŋi̱th in ci jiääk. Tɛkɛ ram mi dee bia tɛɛr kɛ 5 year kɛ 10 year yɛn ɛ jɛ kä bi wä kä jɛ kä bi kui̱ yɛn ɣöö ni dee wä lär jiääk ŋu. Ɛn ɛ yɛn ɔ la nyuuth ɛ jɛn ni kärɔadɛ ni ɣöö wuri mɔ failure. Wuri mɔ failure. Cɛ jɛ ŋäc yɛn ɣöö nɛ ram inan yiëë gua̱c kɛnɛ jɛ. Ɛ bikɛ däk piny kɛ run ɛ cuɔp ɛ dhieec. Kɛ run ɛ cuɔp ɛ wäl. Kä bɛ wä kä jɛ kä yikɛ däk piny mëëdan ɛ jɛn ɛ lo̱k ɛ jɛ. Kä bɛ lɛ wä kä jɛ. Ɛn today dan ɛ larkɛ wur mi yalɛ Kuɔl Manyaŋ ɛn ɛ gat man ɛ ma kui̱ luɛth bi kään yi̱t rɛy rɛy ji̱n. Bi kään yi̱t rɛy in te nɛ te kɔn ɛ la larkɛ kɔn ɛmɛ ɛ riet mɛ la ɣöö ca kam ni yɛ kɛn ɛ riet kɔn ɛ ya lar ɛ kɛn. Ɛn ɣöö kä pa̱a̱t kä Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ɛ la ɣöö tuurkɛ wur jäŋä ɛ la ɣöö bɛ rɔ bɛ te dɔɔr. Mana ja̱ŋ kenɛ jiäkni gua̱a̱m bɛ i̱ kac mɔ yɛ i̱ wä kac ɛ bi wänä jɛ. Ciɛ lukɛ mi jiäkni jɛ la̱r ni ji̱n ɛn gɔaa. Mi jiɛ kuɛ accept ɛn ɣöö ba i̱ lum ɛ ja̱ŋ ɛn jɛ ni bi wänä kä wur jäŋä mi cɔal ɛ Kiir. Cia rɔ̱dun approve yɛn diaal. Ɛn raan cɛ rɔ̱ approve. Ma kacɛ jɛ bɛ rɔ̱ nyɔɔth thi̱n run. Ci rɔ̱du approve ɛn ɣöö nɛy dan ëë la wa buɔ̱p kɛ yɛ dɛl. Ci bi lueeŋ kä bɛ wä te tam bɛ wä lueeŋ ɛ jɛ. Kɛn ci kɔn diaal inyɔ adiɛn ɛ thul Kiir ɛn tämɛ. Ti rɛɛ rier mi yɛn ɔ. Mi wi̱i̱ gua̱c kɛ Kiir kɛ run da̱ŋ dhieec kɛ run da̱ŋ bäkɛl kɛ run ɛ cuɔp ɛ wäl. Kä bi wä loc kä Kiir ca ji̱ buɔ̱p ɛ Kiir, Kiir tɛ buɔ̱p run kä day one. Mi yiëë ku accept ɛn ɣöö bɛ yi kac bɛ kac ni jɔɔdu. That's whereby yi Kiir yiëë welcome ɛn ɣöö Kiir. La bä lost biandu kɛ la bä gɛydu. Come and do whatever you want to do. Bɛ päl ɛn wanɔ. An jiöni ji̱ ruacni ram mi go̱o̱r ruac ɛ jɛ ku ruac ɛ kɛn nyuɔn nyuɔn kɔn yi ka̱c raan ti yi nɛn kuɛ lar kɛ wee in bi lan ɛ jɛ. Muc rɔɔdu kä jɛrɔ li ay wu cu ja̱ bi muc rɔɔdu kä dɔk. Muc rɔɔdu kä wac kä mi kä dɔk kɛ go̱o̱r jäm kä dɔk cu ja̱ bi muc rɔɔdu kä dɔk. What about dɔam mi mɔ civilian? Mi bi na bi jiö yiëë ka̱a̱c raar. A jɛn gua̱a̱th nan ba bi la̱t yɛn ɔ, bia te mal, jiö ni yɛ guir kä timeline dee biɛ wä jiö. Ɛ nyuɔn nyuɔn ni kɔn in wä yi ka̱a̱c raar, ba dɛn ni nan in lɛl kɛ kɛn. Ɛ jɛn tut Kiɛɛr ɛn in go̱o̱r kɛ kɛn ɛn in nɛɛni kɛ ɛ kɔn ɛ lap kɔn i̱ te 5000. Ɛn in nan ni ɣöö go̱o̱r kɛ kɛn ɣöö bi cɔwdiɛn ɛ la ɣöö bɛ ku lɔcdiɛn bɛ ku lɛ tɛth kɛ ba tut ɛ gɔaa. Ɛ jɛn tut ɛn in go̱o̱r kɛ kɛn. Thilɛ ma dɔ̱ŋ. Ɛn tuut bɛ la ɛn dɔaŋ inan. Tuut in guiy i̱ bi wä kac ɛ ba i̱ buɔ̱p yɛ dɛl ɛ bi wä kac bɛ la ɛn dɔaŋ inan. Ɛn ɛn jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔni latdä. Ji̱ ram ɛmɛ, mi nani nɛ la wä ci duundu jiɛ gɔ̱r. Wuni 2026, ca bi puley ni diɛr mi yɔal kɛ ŋu. Ca bi puley ni ɣöö cä whatever, mi bä tamdä bɛ wɛth kɛ ji̱. Wen ɛ ber mä in li̱c i̱ du mä tɛkɛ ta̱a̱m ɛ dɔ̱ŋ. Kɛ mä ji̱ mi latdä mä ken yɛ liŋ. La wër thi̱n bi loc thi̱n kä bi loc thi̱n kä bi loc thi̱n. Mä ti kɛ correction. Kɛ mä la bi ram kɛɛl kä ciɛ ma gey kɛnɛ lim ŋuɛn tëë kɔn tëë la nyieny dhɔr in jɔal ɛ ja gey. Mä la bi ram kɛɛl rɛydiɛn. Ko̱r ɛ la yieth kɛn thɔŋ ca bi nuŋ dhɔr in jɔal kɛ dɔk. Ma palä ni jakɛ ya lo̱w wuni kɛ ɣöö kɛn ŋa̱rkɛ wec ŋa̱r kɛn. Wur mi yikɛ lo̱w dhɔr in yɔal ɛ jakɛ kɛn kɛ criminal i̱. Nɛy te wa ŋuɔ̱n i̱ di̱t, wa di̱t wa kɛ ŋuɔ̱n i̱ lueeni. Dee kɛ bi no̱o̱ŋ dhɔr in yɔal kɛ dɔk. Kä yɛn kuec jɛ history wur mi yɔal kɛ ma gee rɛɛr kɛnɛ wur mi yɔal kɛ ajedä kɛnɛ wur mi yɔal kɛ bäŋkur. Nɛy dee you see that trouble a wa diet wa ŋun luɔ. Ɛ nɛy ti yien tɔ̱ tɛmɛ gɔaa rɛy riɛmdiɛn, tɛmɛ gɔaa rɛy riɛmdiɛn ɛ puc. Nɛy ti yien tɔ̱ tɛmɛ gɔaa rɛy riɛmdiɛn. Ɛ yɛ lueek ɛ yɛn dɔk wuni nɛy dee kɔn ɛ ya dho̱rkiɛn ya kɔa̱n ɛn wal ni kä day one. Ɛ thi dho̱r dhɔr in cɔal kɛ dɔk ɛn tämɛ ɛ kɛn ɛ in go̱r ɛ cieŋ dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Ɛ kɛn ɛ in kɔn ya garar ɛ bɛ yuɔr piny dhɔr in cɔal kɛ dɔk ɛ la ɣöö gat ti kɔn in dap ɛ dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Ca raan no̱o̱ŋ ɛ gua̱n jiɛn ɛ kä Jagɛy, jiɛn ɛ nikä, jiɛn ɛ rɛy leni ca bɛ dap dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Ba kɛ bɛ cɔl i̱ yikɛ naath ɛ kɛn ɛ nɛy ti yien tɔ bikɛ kɛ criminology. Kɛn wa wä dap guɔ̱m ɛ dɔŋ ba ti kɔn ya bɛ dap dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Ɛ kɛn ba bɛ criticize ɛ kɛn ji̱n a bi kuɔm nɛ wä kumi nan in no̱o̱ŋ kɛ dhɔr in cɔal kɛ dɔk mi lar kɛ jɛ no̱o̱ŋ ɛ cɛ tɛk ram mi bi kuɔm. Ɛn ti kɔn i̱ ka̱c raar ɛ tämɛ ŋa̱ni kɛ wuni ŋa̱ni ɛn ti kɔn mi yi̱ wee cɔl ikɛ kɛ ŋa̱ni. Cikɛ te ni thut duëlikiɛn. Cikɛ te ni kɛ, cikɛ te ni kɛ diɛt mi yɔal kɛ payam nikiɛn. Kɛnɛ bum nikiɛn. Dɔk ɛ lɛ̈ɛ̈n mi duun di̱i̱t mi kua kɔm len ni ɛn iran. Ciɛ individual in dhɔr in yɔal kɛ dɔk. A jɛ la̱r ji̱n ɛn gɔaa kä go̱r history den ɛn gɔaa. Dɔk ciɛ individual. First of all bä cɛ wä lɔ̱ŋ kä ca yɛ go̱r ɛn ɣöö bä wä lɔ̱ŋ bɛ ŋu. First of all tɛmɛ kɔn i̱ go̱r jɛ. Thilɛ gat wuni te gööl. Te ba wee ciöl kɛ ram kɛl. Go̱r ji̱n go̱r rɔɔdu nä gɔaa la ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n mä tɛɛri kɛ nɛy ri kɔn in go̱r ɣöö ba nuɔ̱ɔ̱ri ba kä humiliate. Thilɛ gat wuni te gööl te ba bä ka̱m ram kɛl. Ɛn inan, ɛ kac inan yi bɛ raar kä wur mi yɔal ɛ Kiir. Tëë ya wä no̱o̱ŋ jɛ cɛytani kɛ nuɔ̱ɔ̱r jɛn ɛn nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ da̱a̱k ɛnɛ. Kɔn jɛn, ɛn jɛn division nan yi bi raar la wä ba ni tä la wä tä kuɛ, tä kɛ raan la wä kenɛ gɔ̱a̱r a puc kä kenɛ ŋa̱c ɛn development dee no̱o̱ŋ di. Ɛ jɛn division nan in däk wec in tämɛ. Kac ni ram kɛ raar ba wee dɔk. Kä ni gat guɔ̱ndɛ ni gat ŋa̱ ŋa̱ kɔn go̱r ɣöö jɛn ni gat ŋa̱. Cɛ ni min janɛ kɛ nɛn ɛ ciöödiɛn ŋa̱cnɛ kɛ min gua̱nikiɛn. Ɛ nɛy ti kɔn jakɛ cɔl ɛ dɔk. Dɔk thilɛ ram ɛ yɛ dap. Ɛn dhɔr in cal kɛ dɔk thilɛ ram ɛ yɛ dap. Kualɛ ciöl ɛ naath kɛ ɣöö jɛn ɛ mun mɛ ana dap thi̱n. Ɛn dhɔr in cɔal kɛ lɛr thilɛ ram mi yɛ dap ɛ county ni jɛ. Ram mi dee wee yɛ lɛr ɛ tɛmɛ nɛn ɛ thi̱n ɔ kä ya dap ɛ nɛn mi cɔal kɛ lɛr ɛ ram mi yɛn ɔ. Ciɛ ni ɣöö yɛn nɛy ri kɔn ɛ la ɣöö ca wuɔ̱thkun ci wuɔ̱thkun yi kuɛ̈ɛ̈ kä tɛ nɛy rɛ bakä dä. Nɛn dhɔr in cɔal ɛ lɛr. Ɛ ŋa mi dap kɛ dhɔr in cɔal kɛ lɛr. Ɛ county ni jɛn kä tɛkɛ ram mi bi jiöc cɛ gal i̱ ji̱ la raan county ni mɛ. Cɛ kuɛɛr ɛ dap ɛ jɛn kɛ dap ɛ gua̱n. Kɔn tin ci kɔn kɔn ɛ guic ni ta̱a̱diɛn ji̱n mi ci lään ɛ puc ɛ la ɣöö ci lään ɛ gɔaa wi̱cdu yɛ di̱t. Kɔn ni ti kɔn kɔn ɛ guic ni ta̱a̱diɛn. Kɔn ti mi nan thil ram ɛ yɛ dap mi bi nuɔ̱ɔ̱ri bä nä kɛ bi nuɔ̱ɔ̱ri bi kɛ bi jɔkdiɛn bi yiath thi̱n. Ɛ kɛ ɣöö ti kɛ kɔn i̱ yieen jɛn i̱ dap ji̱ ti guur in mɔnɛ guur. Kä kɔn i̱ mä kui̱ näk ni nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ. Kua muɔɔr in kui̱ lɛ dap kä kɔn di cal jɛ nyiŋu. Dee thiec dee question kɔ being a stupid. Ɛ kɛn kɛn mi la bɛy ɛlɔ̱ŋ. Being a stupid ɛ jɛn kɛn mi la jiäk ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɔn ti ɛn kɔn ti mɛ ku na lɛ bä näk kɛ jɛ mɛ. Man muɔɔr in kui̱ lɛ dap cal jɛ di mi jɛ ku la wur ɛn kɔn ti. Bä lär i̱ muɔɔr. Ala kɛ la la bi ni gar ŋaŋ ŋaŋ. Ɛn state ni ɣöö derɛ depend nä county. Mä la ɣöö tɛkɛ ram mi dɔ̱ŋ yɛ Kiir nan in ciɛ rial kɛ ɛn ɣöö bɛ kɔn näk kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ɣöö derɛ lar jɛ ɛn ɣöö okay ɛn county nɛmɛ. Bakɔ jɛ woc terɛ Kiir. County guur. County puɔ̱nydɛ jɛn ɛ guur. Wuni yɛn, mä labi bɛri, mä labi ram mi mɔ smart. Carkɛ ɛn ti kɔn in da̱kɛ ni dhɔran. Mä labi bɛri smart carkɛ. Kɔn overthinking ni ti kɔn carkɛ kɔn kɛ diaal. Mä labi overthinker. Ram mä cɔal kɛ overthinker. Ɛ jɛ ram mi nan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tɛrɛ yɛ la pälɛ. Overthinker ɛ ram kɛl mɛ bɛy ni jɛn ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ji̱n ja̱a̱n rɔɔdu bi la overthinker. Wä carkɛ mɛn ɛn county ni ti̱ti̱ tɛ nɛy te ala wä bä rɔal thi̱n ni. Kä raan bi gua̱n nɛn ca cɔl ɛ county. Kä overthinker ɛn county nɛmɛ ci raan wur mɔmɔ overthinker. Cɛ na dee mëë näk kɛ ciör kä mi cɔal ɛ county. Ti tɔ ciɛ mani yikɛ dee mëë näk kɛ mi cɔal ɛ mi la bi overthinker yikɛ dee mëë näk. Kɔn county nɛmɛ ciɛ guur kä yiëë muɔɔr. Ɛmɛ lär kɛ ram mi mɔ overthinker ram mi yɛn ɔ. Ɛn ɛmɛ dee na näk kɛ jɛ puc. Ɛ ku gua̱a̱r kɛ maar jɛn. Biɛ jiɛ ba bi use a bilit, a kär bilit. Jiäk yɛ ruac yɛ nowadays county, county, county. Yɛ mä la woo kuɛlɛ gua̱n kɛ man. Ti kɔn in kua kɛɛr a ɣɔr in ti kɔn mä ji̱n mä ji̱ la ram kɛɛl kɛn in tɔ bilini. Lar ni ji̱ thuɔ̱ɔ̱n la puɔ̱ny thukä. Mä ji̱ la ram kɛɛl in ŋɔ bilit. Nɛn tämɛ nɛn ɛ kɔn wä kä Kiir ɛ tɛkɛ mä cɔal kɛ government. Ɛn government ɛ muɔɔr kɛ guur. Mä päli muɔɔr kɛn ɛ guur päli kɛn ɛ kä bi na jiö tɛk mä cɔal ɛ government. Ca guur bɛ cɔl ɛ government nɛy kɛ ruɔ̱n ɛ diɛn. Kɛ muɔɔr ya bɛ cɔl ɛ government nɛy kɛ ruɔ̱n ɛ diɛn. Kɔn in kua̱r la juɔc in ɛ government ciɛ jɛn in dap muɔɔr kɛn ɛ guur. Mɔ la nɛn jɛ juɔc kɛ dictatorship ɔ ɛ jɛn ɔ ciɛ jɛn ram in nan in dap yɛ nyuanɛ wec kɛ jɛ. The more bia wi̱c nyuak kɛ jɛ ci bia jɛ jiö cia ci kɔ dee dictate ci dee la dictatorship kä wec mɔ takɔ thin. Ɛ jɛn the same thing in lo̱kɛ Nuɔ̱ri. Mɔ la juɔc in mɔ dictatorship ŋu. Ciɛ gan män ti go̱o̱l kɛn gan wun ti go̱o̱l ti la maradiɛn ba dictatorship a juɔc kɛn. Liŋɛ overthinker ca liŋɛ ram inan yi liŋ. Ɛn ɣöö nɛmɛ mɛ wee nyuun wec mɛ duun di̱i̱dɛ bi gan män te go̱o̱l kɛnɛ wun te go̱o̱l ba radiɛn mat ɛn nɛmɛ banɛ joc. Go̱o̱rɛ ram mɛ la ɣöö bi gat ciek mɛ la ɣöö mi muɔl muɔl bä. Bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ram mɛ muɔl muɔl lä jɛn. Cɛ go̱o̱rä gagakni. Ji̱n liɛŋni lam ni ram mɛ wi̱cdu jɛ tëk. Ti lärkɛ nɛy ti kɔn in la ɣöö go̱o̱rkɛ jɛ ɛn in raan bɛ la free. Ti nɛy ni lärkɛ ti nɛy ti larkɛ jɛ nɔ Nuɔ̱ri ba Kiir ba juuc ɛ kɛn. Kɛ nɛy ti go̱o̱rkɛ jɛ nɔ ɛn in raan bɛ la free. Kɛ gaat män ɛ pɛl kä gaat wun te pɛl. Mi ji̱ jɛ ɛn gat wuri mi yi pɛl kɛnɛ gat ciek mi yi pɛl. Ɛ jɛn ta̱k inan inɛn in lo̱l gat Kuɔth. Gua̱a̱k in da̱a̱p kɛ yɛ thi̱n ya lapdɛ kuɔny thi̱n jiön ɛ ja̱ŋ bi wä burɛ bi yɛ bi wä ni wanɛ nɛ. Ɛn inan deri jiɛ gat ciek mi gɔaa ni inan. De ɛ gat ciek ni inan. Mi jiɛ bi jiɛ jɛn ya bi nyɔk gam gat man ni ruɛy gat Kuɔth. Mi ji̱ kɛ jiɛ nɛy ri jiɛ tɔ genetic diɛn ɛ kɛl. Ɛn genetic kɔ jiɛn la bɛn nikä. Genetic ɛ yɛn la bɛ wini diɛn bɛ wini. Wur mi jal kɛ diw man mi kɛ dɔŋ ca bi ŋa̱c ra cɛ wee cal yaŋ dawdɛ. La ŋäcni ɛn kä yaŋ ɛnan in lär. Bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö derɛ kuɛ̈ɛ̈dɛ derɛ dɔp bɛ la yaŋ bia jɛn go̱rɛ kuɛ̈ɛ̈dɛ bia piɛc kɔakɛ ɛn a cäŋ däär in bo̱r. Ɛŋu cia lään ɔ mä ji̱n mi tëk wi̱c ŋu ci lään ɔ? Mä la bi wur mi tëk wi̱c ŋu ci ku lään ɔ ji̱n? Yaŋ in piɛc la wa wä no̱o̱ŋ ɛ guur Kɛ la thal muɔɔr kɔaŋ ba yaŋ piɛ ba kɔn in. Ma the same thing yɛrɛ ɛn kɛn gat nɛn ti kɔn in la woo jiäk i̱ gat man mat rɔɔdɛ, mat rɔɔdɛ kɔn gat man. Ɛn instead in wä derɛ näär run yɛn dämuɔr. Ko dämuɔr yia ro̱ŋ kä wä bia dun nä ma jɛn näk ɛ nuɔri. Mä luk ni jɛn wä bɛ i̱ ciɛn. Ma wee kudu jɛ wa nä gan wärä. Mä luk ni ciɛn la wa mɔn ciɛn in wa i̱ raan ya ma jɛ wa nä gan wärä in kɔ. Tin bikɛ thin ciɛn. Ɛ run wa wee col ɛ bi ɛ jiɔ gaar yuɔr ɛ col. Kuɛ gaŋ ni wec ini kuɛ depend ni wec. Hala kala yɛn ɛ yɛ lar ɛ ma wanɛ. Mä cɔal kɛ overthinker kɔanɛ go̱o̱ri jɛ ni ŋɔa overthinker ɛ ram ɛ teti. Ɛ yɛ ɛ lar yɛn ɛ ŋɔa car human being mä cɔal kɛ overthinker. Overthinker ɛ jɛn ɛ nɛni yɛ la wä wakä guic mɛn ɛ kɔn ti nɛ mɛ ciɛ mɛ deri näk ni ciɛ mɔɔri. Ciɛ mɛ deri mɛ ka raar thin. Ca ji̱ kuany la commission ni ri ka ni kuany. Ci dee mɛ ka raar thin bi na bikɛ nä. Ɛ ti kɔn lär kä nɛy te la wä ŋi̱thdiɛn thilɛ mɛ te thin. Ŋi̱thdiɛn ɛ cɔt min la cɔal kɛ ŋi̱thin la gua wee cɔt. Mä yiɛ jiɛ wur mä lo̱w duŋ jäŋ tämɛ mä yɔal kɛ Kiir. Ɛ ram mi yieen ɔ biɛ ŋa̱c ɛ overthinker. Overthinker kä ɣöö di bɛ wä kä ɣöö jɛn ɛn cie maari. Ɛn cie maari reason kɛn ɛn jɛn ɛn Kiir reason in näk ɛn kɛ ŋu. Kɔ overthinker la go̱o̱rɛ kɛ meni reason ni. Ji̱n jaakni rɔɔdu ram mi bi la overthinker. Kä jɛn bä mä jɛn ka̱n ka̱m nɛy diaal ɛ Kuoth. Overthinker ɛ ram mä la ɣöö ɛ ram mä bɛy. Kä ram mä dak ɣöö bɛ na kɔa. Overthinker ɛ ram mä dak ɣöö bɛ na kɔa. Kä overthinker la kɔn ɛ guic ni riit kɔn ɛ yi to̱o̱. The more mi yikä to̱o̱, overthinker ɛ ram kɛl mä la ɣöö mi cia däk piny. La ŋäcni jɛn ɣöö carɛ ni min bɛ läri ji̱ run. Cɛ carɛ min bia run nyɔɔ mat jɛn ɛ jɛ. Kä gat wurä mi mɔ, gat wurä mi yiëë däk piny kɛnɛ wur mi dɔ̱ŋ kɛ ɣöö yiëë gua̱c kɛnɛ jɛ. La kuɛ kɛl kɛl ɛn ɣöö ji̱n bi wä jiëë di run. Ɛ overthinker ɛn ɛ yɛn ɔ gat wurä mä pɛl, mä ca dap man kɛnɛ gua̱n, mä pɛl ɛn gat mä yɛn ɔ. Kɔ overthinker mä yi wee ku ɛ dee ku yum let ni jɛ, ɛ jɛ ram mi bɛy ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni ca yum let. Ti cɛ humiliation yɛ go̱r. Yɛn ŋi̱i̱c yɛ rɔ̱dun yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ raan ŋi̱i̱c rɔɔdɛ. Ɛ raan ŋäc jɛn ɣöö the dangerous wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ overthinker. Dangerous wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ overthinker. Overthinker la carɛ jɛ menɛ buarɛ wa̱a̱dɛ mi ya lärɛ ti kɔn. Ta̱ŋ ta̱ŋ kɔn inɛni ti kɔn inɛ la ɣöö ti yɛ puth. Mä ca carɛ kɛn kɛ overthinker la carɛ jɛ. Overthinker ram la liŋ i̱ yɛ tɛm mi cɔal kɛ buarɔ. Ɛ overthinker ni la guicɛ. Li̱eŋdɛ yɛ bi, li̱eŋdɛ ba liŋ di. Overthinker ɛn mɛ yɛ wee lɛlɛ, ɛ mɛ la wee te approval ba nhɔk nɛy rɛ kɔŋ. Ɛ overthinker ɛn ɔ, ɛ mɛ ba nhɔk ni jɛ nɛy rɛ kɔŋ. So kä kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä ji̱n mi ya i̱ ca la wun nuɔ̱ɔ̱rä puc. Nɛ kɔn ni ti kɔn gat maar cuth kä wi̱i̱du. Name of the county cuth kä wi̱i̱du. Ɛn kinyɛ jiec mi la guɛy yɛ gua̱a̱th yɛ yaŋ kulɛ dap thi̱n ɛ maar kɛnɛ gua̱a̱k. Kɛnɛ gua̱a̱r ɛ jɛn wiar ba yɛn ɛ la ɣöö dee thia̱a̱n ɛ ɣöö dee rɛ li̱w thi̱n rather than county. Gua̱a̱th in kuaŋä lɛ dap thi̱n ɛ maar kɛnɛ gua̱a̱r. County nɔmɔ den ɔ ma thi̱n nɛ la wä kuɛl tɛr amä bee yɛ ta̱a̱ nan in go̱r kɛ jɛ nu. Ɛn dhɔr yal kɛ dɔk kɛ ba ŋa̱r ŋa̱r ɛ wur jäŋ den ɛ wä ma thi̱n. But mä wanɛ wä nä kä the reality ɛn gua̱a̱th ca̱ŋ dap thi̱n ɛ maar kɛnɛ gua̱a̱r. Ɛ jɛn territory kɛl mä la wä go̱r ɛ la̱t kä ji̱. Otherwise nɛ mɛ bä rac maar kɛnɛ gua̱a̱r bä bac lit. Mɛ wa gua̱a̱r ciënda mɛ wa jɛ wä pal ji̱. Kua bac lit nɛ rac maar kɛnɛ gua̱a̱r. But mi wanɛ wä kä county. Banɛ wä rom thi̱n ŋuan kɔn. Ciɛ duŋ guur. A ji̱ jiö nɛ walɛ wi̱i̱ rɔɔdu kɛ county ni ti kɔn. Mi näk inɛ kɛ ciöt county kɛ wi̱i̱ rɔɔdu thi̱n. Get the hell out from it. Näk na kɛ ciöt nuɔ̱ɔ̱rä, ciöt county mi nan. Cɛ lät. Cɛ lät kulu kulu thilɛ mɛ jiäk thi̱n. Min bi jiäk ɣöö bia rɔ̱dun kulɛ mat ala nuɔ̱ɔ̱ri ɛn ɛmɔ bɛ kulɛ ɛn jɛn ɛn county nööŋ kɛ jɛ kɛ development. Ca nööŋ ɣöö cɛ ɛn jɛn in dam na. Ɛn i̱ county kɛ bumɛ nööŋ kɛ jɛ kɛ development. Ji̱n ca ji̱ ŋa̱c ɛn ɣöö ni cieŋdun yɛn ɛ gaatku cia rɔ̱dun luäŋ tia̱a̱ luɔk. Bia nyɔn ɛ däk bia luaŋ ɔ dɔ̱ŋ bia nyɔn ɛ lätni. But ɛn nɛmɛ kualɛ bä cɔl ɛ county kɛ bumɛ kɛ payamɛ. Ɛmɛ kualɛ wä nyɔn ɛ duundu go̱o̱r ba kulɛ wä ti bal kɛ jɛ, dɛl a guur jɛn. Dirɛ wä cɔl ɛ guur. Ji̱ ram mi kua ilɛ wä go̱o̱r thi̱n, kua ilɛ jiök bi wä thi̱n. Ɛ ɣöö ba duundu kulɛ wä naŋ. Ba kulɛ wä ti bal kɛ jɛ. Ɣɛl dɛ wä la guur jɛn. Ɛ bi nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ wä näk kɛ ciötdɛ. Ɛn yɛn carɛ, ɛ ram mä la ɣöö mä ŋäc ŋɔa a cär. Ɛnɔ. Ɛ ruac inan in bapɛ no̱o̱ŋ yɛ. Ɛ ɣän la nhɔakä jɛ nu, most of the time tɛ bä cop thi̱n. Ɛ kä te mɛ cop thi̱n ti kɔn in kuec kɛ nɛ ti kɔn in kuec kɛ kɛn. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n anything tɛkɛ opposite. Anything tɛkɛ opposite. Nɛ man dapä mɛ wa̱a̱dɛ dapä mi biɛ kuny kɛnɛ mi yiëë bi kuny. So kä ji̱ jaakni rɔɔdu la ɣöö duŋ wec inan. Mi läri jɛ ciɛ lär Riek Machar. Mi läri jɛ ciɛ lär kä dɔk. Kɛ mi läri jɛ dɔk ɛn dɔk ca dee waŋni kä diaal. Ɛn ciɛ yiw, ciɛ yiw dee depend. Dee yiw wä thi̱n. Kɛ ram inan bä bi ruac in tämɛ dɔk ca kulɛ waŋni di. Kä mi läri jɛ dɔk ɛŋu ken ku wä tekä dɔk. Dee na wä jiö cia dɔk bi nyɔk waŋ. Ji̱n mi go̱o̱ri ruac ni thi̱n thilɛ ma pen ji̱ cɛ na min a la ɣöö kä kɔn nɛy ti kɔn iŋäc nɛ jɛ ni ɣöö wec nuɔrä, wec nuɔrä. Any county kɛ any bumɛ kɛ any payam. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö tɛ gat nuɔrä mi te thi̱n. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö tɛ gat nuɔrä mi te thi̱n. Kaar imɔ kaar nuɔrä mi mɔni kaar nuɔrä. Wec nuɔrä ni mɛ ɣöö tɛkɛ nɛy te bek läkä te tɔ dieth läkä kɛ tɔ nɛy te la ɣöö ben kɛn ɛ nɛy ti yieen tɔ. Cu jaa bi ram inan ni la ɣöö mi bek läkä bä la ɣöö bɛ rɔɔdɛ bä lath rɛydiɛn. Ɛ lɛlɛ kɛ wec inan ni la ɣöö bi cieŋ bɛ wulɛ dak. Kɛ ɣöö bi cieŋdan dak in tämɛ. Ɛ lätni mi nan ya lätni ɛ Kiir. Kä lätni Kiir ɛn jɛn yɛ ben ta̱nɛ kɛ hospital ni kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kä kɔn ti ni kɔn kɛ bumɛ ni kɔn. Ɛn nan jɛn division ya nɔ rɛydan. Mɛ ɛn bɛ ku päl wanɔ, dee jiöni kɔn, ji̱n. Mi go̱o̱ri ruac kɛ ɛn jɛn duŋ lɛr mi nan, ci South dee yiëë ji̱, ti kɛ ruac ɛn ɣöö bi ruac. Ɛnɔ. Duundɛ ɣöö kämni rɔɔdu piny in, ber piny amäth. Kɛ ɣöö gua̱a̱m bi jiö ber piny thi̱n. Thilɛ mɛ bäl general i̱ tëë kɔn i̱ ka̱c raar kɔn. Kä ŋäcni jɛ lo̱o̱ŋ gua̱a̱ wäth thi̱n ɛn destination diɛn kɛn diaal ɛ Kiir. Mä jiɛn ɛ jiɛn ɛ wɛɛ Kiir. Naŋ ri̱i̱r ɛmɛ kä bɛ nyɔɔni kɛ bäny ji̱. Ɛn ɣöö mëë la lar kɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ Gatman ni Makuei Lueth. Kɛ mëë ri̱i̱r ëë wa lar ɛ Kuɔl Manyaŋ. Mi la buɔp kɛ yɛ Tutdɛɛl. Ɛ kɛn ni nɛɛni ti la ɣöö ci raan yɛ te 5 years to 10 years kä loc ɛ Kiir. Ca riɛm yɛ thuɔ̱k kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri dee bä lanɛ, ca riɛm yɛ thuɔ̱k. Ci lɔcdɛ rɛɛt ɛ jɛn ɛ nɛy ni ɛ luɔc jɛ Kiir ɛ. Ɛ kɛn nɛy tëë kɔn ɛ lar kɛ wur mi yɔal ɛ Kuɔl Manyaŋ. Take it from me. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r bi ɛ la̱th kä South Sudan mi nan in tɛth thi̱n. Ko wur mɔ cɛ cär kɛ ɣöö, okay. Ɛ nɛ ram mi nan in la ɣöö cɛ rɔɔdɛ ku gaŋ dɔɔr kɛ jɛ kɛ 10 year mi wa wä jɛ. Ɛŋu ni bɛ wä pa̱a̱r raar ɛn mi kun a wä kä reality. Human being la human being la kuɛ calculate ni yɛn ɔ. First of all, la bi ram mi la ɣöö ci na bi jiö tɛk mi nyɔk i̱ nen ci give up. Ruŋ i̱ kɛ näk. I̱ ram mi yɛn ɔ la bi ram kɛl human being mi yi give up rɛy tekädɛ. Thilɛ trust mi nyɔk i̱ go̱o̱r anymore. Kä thilɛ anything mi la ɣöö mi dee wee ba ka̱m ji̱ anymore. Ko any ram mi la ɣöö mi lär ɛ lar mi yɛn ɔ, ɛ ram mi yɛn ɔ lose kɛ mi ni trust kä jɛ. Ŋäcni jɛn ɔ mi yia ti dɔɔr kɛ 10 year yɛn ɛ jɛ. Kä cɛ wä loc kä ram ëëdan ëë kuɛl ɛ lo̱c yɛn ɛ jɛ. Ɛ ram mi yɛn ɔ woc trust kä jɛ. Otherwise ŋäcni ni jɛn ɔ bä jɛn. Ca la̱th guɔ̱ɔ̱r nan in ti thi̱n kɛ ɣöö jɛn bɛ malumat ni ku bɛ kulɛ naŋ. Ɛ human being mi yɛn ɔ ɛ jɛ la̱r ji̱n ɛn gɔaa. Nä mäthdu mi mɔ mäthdu mä cia däk piny kɛ duration mä la ɣöö cia 2 to 3 years yia kɛ naŋ kɛ ruacdun ëëdan la ruac yɛ. You need to quit that kind of person. Mi wee tɛkɛ liŋ mi bia bi nyɔk lat yɛn jɛ, ɛ jɛ ram kɛn bi kɔc nä. Take it from me. Ɛ jɛ ram kɛn bi mudu bɛ yathin. Ji̱n ja̱a̱n rɔɔdu ram mi la ɣöö bi rɔɔdu protect. Ŋi̱thdu bi rɔɔdu protect kɛ jɛ. There is a dangerous human wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mä la ɣöö nɛ human inan yia däk piny kɛ more than 2 to 3 year. Kä bɛ wee ɛ yɛ lunyɛ kä ji̱ tɛkɛ sɛt amä ya la̱r in wi̱ni bi li̱w. A la̱r ji̱n ɛn gɔaa. Wala thilɛ mɛ pen ji̱ lia̱a̱. A human mi yɛn ɔ human mi jiääk. Ji̱n ti rɔɔdu nä gɔaa kä wrong people. Ti rɔɔdu nä gɔaa kä lacdu kä wrong people. Ɛn tämɛ tɛ nä kɛ nɛy te li̱w te la ɣöö kuecni ni jɛ min dee raan nä kɛ one day. Raan ciëŋdan la cieŋ ya käp ni ɛ juey. La tɛkɛ dhaman. Nä dhaman imɔ dhaman. Ŋäcni jɛ ni ɣöö tɛkɛ wrong element ni te la ɣöö carä diɛn lath kä life du. Wallahi nɛn pi̱w ti ti a lar ji̱n ɛn gɔaa dee inäk kɛ kɛ a lar ji̱n ɛn gɔaa. Life of today go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö bi la too dangerous. Bi rɔ tit. Cu ja bi jieen ram mi la ɣöö mi wɛy muɔ̱ɔ̱n pi̱w ti yien pi̱w ti ti ɛ bi käp ni kɛ ɛ bi kumdiɛn lɛp. Tuŋ kɛ thokdu. Thia̱a̱n ɣöö mi ya ka̱m ji̱ raan, thia̱a̱n ɣöö mi nakä ni ji̱ rɛw math ni cowku. Ca i̱ bi lueŋ ɛ kɛn mi wi̱i̱ kɛ ɣöö math. Kä kui̱ gua̱a̱m bekɛ thi̱n kui̱ South Sudan. Wallahi bi ria̱r a lar ji̱n ɛn gɔaa, to be honest. Thilɛ rɛydɛ thilɛ kac. Tëkdu mi go̱o̱ri jɛn ɣöö bɛ wee wä nhiam. Di̱t likɛ ɣöö wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Tɛkɛ nɛy te ca thi̱n la ɣöö tɔ nɛy te la ɣöö. Cɛ kɛ ca tëkdiɛn a tëk mi jiääk. So mɛ im a bɛ ku päl ŋuanɔ. Ɛn bia ku te mal gua̱thnikun diaal. Ɛnɔ nɔmɔ la gɔ̱a̱r kɛ diɛr mi yɔal kɛ YouTube gal support with his star. It's not me to set it. Ɛnɔ mɛ ya set up, like wuɔy jɛ bä bɛ ka̱m raar. And then it is still like kuany in ku kuak advertise jɛn Facebook and all this. Ɛnɔ so ciɛ mɛ bi rɔɔdu bothering kɛ jɛ. Ɛnɔ. Rabä ram mɛ nɛn sam mɛ warɛ ɛ jiö duwet. Kɔn dun nɛ mɛ yap ŋa̱r ŋa̱r ɛ thilɛ sam ithop. Tham ɛn ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö jiɛn ɛ nhɔakä jɛ ɛn inan in lär yɛn ɛ. Ciɛ ɣöö tɛkɛ mä dee nyin ku dee ŋa̱r ŋa̱r kɛ jɛ. Nɛ luɔcɛ wa̱a̱dɛ ni ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö nɛ lat yɛn ɛmɛ. Ɛ gɔakɛ ɛ jɛn proof dɛ nɔ min ɛ la ɣöö mi ya la̱th thi̱n kɛ jɛ. Ko mi nhɔakä jɛ ɛn then bia ter bia kam nhial mä la ɣöö mi nhɔakä jɛ bä bia moc kɛ lɔc. Ɛ jɛn in min mɔ meaning dɛ nɔ. Thilɛ meaning mä dɔ̱ŋ. Ɛnɔ ɛn in te meaning. Ɛ jɛn in star mɔ. Ɛnɔ kɛnɔ mi yi wee tuany jɛ nɔ nɛ lɔcdu min ɛ la ɣöö min mɔ nɛ lɔcdu. Thilɛ ram mi kua jɛ bäru thi̱n. You do it, you don't do it, and then bi tham bi wä rɛydɛ. And then bi lɔc bi ɛ tuany. Ɛnɔ. So mi luni ɣöö kä ji̱ dee ku päl 2026, let us deal with mi nan in ta̱n thi̱n. Ɛnɔ. Kɛ mission kä duŋ luɔk. Duŋ luɔk, I guess ɛn a go̱o̱rɛ lat ɛn a kä ruaadɛ. Ciɛ mɛ go̱o̱r ɣöö tɛkɛ te dee nyɔk mar jɔɔdɛ. Ɛnɔ. Kɛ mi na nyuur thi̱n dee kulɛ lat ɛn wɛy in wecɛ ɛ wɛy ɛ di. Kä cia yu guiy bä ɛn raan yɛ guiy kä wɛy in wecɛ. Ɛnɔ. So duŋ luɔk, mostly, la ciarɛ kɛ meni warɛgani kɛ. Ɛnɔ. Mä la bi ram mä nhɔk in ɣöö bi kuën, la kuakɛ ciɛr meni warɛgani kɛ ni wat ŋuni mɔ a ɣɔt kam kä ŋuni yi ben kä ŋuni nani te na thi̱n kä ŋuni nani wä na thi̱n. Ɛnɔ. But ɛn ɣöö ni wä na thi̱n cɛ stuck kä kɛ lɛŋ wal ni luk. Mä ci na wä nhiam kä ci na wä jɔk ɛ jɛn gua̱a̱n cɛ stuck thi̱n. Ɛ jɛn Nathir, ɛ jɛn Nathir, ɛ jɛn Nathir. That's it. Kä Nathir nan is our foundation. A lar yɛn ɛn gɔaa. Nathir nan ɛn jɛ ni mi ku wur mi jɔal kɛ Riek Machar kuɛ rɔɔda nɔn ɛ bɛ wä nyuur thi̱n. Ko jiäkä jɛ yɛrɛ ɛn jɛn foundation dan. Jesus ni yɛ jiɛn kä Nazareth yɛ wä Galilee. Kä ŋa̱ni te ya wä approve kɛn. Mɔ nɛɛni jɛ mɔ bä ɛn dier mi jɔal kɛ ɛ nɛy kɔn in ca rɛy diɛn cɔl kɛ Muslimin. Jiɛn kɛ nikä. Jiɛn kɛ kä mi jɔal ɛ Mecca yi wä Madina. Ɛn ya puɔ̱n ɛ lɔŋ ɛn tämɛ ŋu kɛ ji̱n wër kä history mä yiɛ gɔ̱r. Ɛn in bo̱o̱ri ya wec mi yal America mi ya pua̱r kɛn kɛ ŋa̱ni jiɛn ɣä Europe ya America mi bä pua̱r kɛn. Wi̱cdu jɛ la wi̱c mi di̱i̱t. Ja̱a̱ŋ ɛ kɛn ɛn gua̱a̱th ëëdan ɛ kuanɛ kɛ lɛ gaathin ɛ kɛn ɛ dee pua̱r kɛn. Wi̱cdu jɛ la wi̱c mi di̱i̱t cu ja bɛ la wi̱c mi tɔt. Bia te mal. Jɛn an Kenya Jany.